Ay aytmaten, a taysetmatin, mreḥba yes-wen ɣer nnuba-agi-nneɣ, azul fell-awen. Deg nnuba iɛeddan, hedreɣ-d ɣef tebrat n Bulus i yura i txerrubt n Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg temdint n Ṛuman. Menhu i Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Menhu i d Bulus? Uqbel ad neḍfer deg tebrat-agi-nni, ad nɣer cwiṭuḥ deg wawal-is. Wid ur nesteɛṛef ara s Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ittbeggin-d urrif-is seg yigenni ɣef ddnub d cceṛ n yemdanen i yettɣummun lḥeqq s lbaṭel. Axaṭer ayen akk i ilaqen ad t-tissinem ɣef Sidi Ṛebbi, ẓran-t. D Ṛebbi s yiman-is i sen-d-isbeggnen. Seg wasmi i d-texlaq ddunit, ayen akk yeffren ɣef wallen, nettwali-t di lecɣal-is. Nezmer ad neɛqel belli d netta kan i d Ṛebbi yesɛan tazmert ur nfennu. Daymi wigi ulac fell-asen ssmaḥ. Ɣas akken ẓran yella Ṛebbi, ur steɛṛfen ara yis, ur t-ḥmiden, ur t-ckiren, lameɛna ttkemmilen deg yir ixemmimen-nsen, armi iɣumm ṭṭlam ulawen-nsen. Ttarran iman-nsen d lɛuqal armi uɣalen d imehbal. Beddlen lɛaḍima n Sidi Ṛebbi yeddren d lmeṣnuɛat yesɛan ṣṣifa n umdan ifennun, ṣṣifa n leḍyur, n iɣersiwen yesɛan rebɛa iḍarren, d wayen akk ileḥḥun ɣef uɛebbuḍ. Daymi i ten-yeǧǧa Sidi Ṛebbi tebɛen lebɣi n wulawen-nsen, xeddmen ticmatin, ssawaḍen armi kksen lḥerma ɣef yiman-nsen. Beddlen tidet n Sidi Ṛebbi s lekdeb. Ɛebden ayen yettwaxelqen, ǧǧan win i d-ixelqen kullec. Netta i yettubarken i dayem. Amin. D tagi i d ssebba ɣef i ten-yeǧǧa Sidi Ṛebbi di lɛaṛ n ccehwat-nsen. Tilawin ttbeddilent irgazen s tilawin. Ula d irgazen ttaǧǧan tilawin. Ittnekkar uḥaruq way gar-asen. Ttemyexdamen lɛaṛ. D wagi i d lexlaṣ i yuklalen ɣef tidderɣelt-nsen. Imi ugin ad issinen Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yeǧǧa-ten di lɛeqliya-nsen iɛewjen iwakken ad xedmen ayen ur nlaq ara. Ččuren d lbaṭel akked wayen n diri, d ṭṭmeɛ, d cceṛ, d tismin, d at tmegraḍ, d at ccwal, d at tḥila, d at tḥerci, d iqerraḍen, wa yekkat deg wa, d iɛdawen n Ṛebbi, ur ttneḥcamen ara, d imzuxxiyen, d ikeddaben, snulfayen-d cceṛ, ttɛaṣin lwaldin-nsen. Ur sɛin lefhama, ur sɛin laman, ulac deg wulawen-nsen ṛṛeḥma neɣ leḥnana. Ɣas akken ẓran lḥisab n Sidi Ṛebbi yettraǧu wid ixeddmen annect-agi, yerna uklalen lmut, ttkemmilen di tikli-nsen yernu ferḥen s wid ixeddmen am nutni. Amin. Ay aytmaten, a taysetmatin, deg wayen i d-neɣra akka tura, neẓra belli bunadem ur ulac, ur yesɛi ara ssmaḥ i wakken-nni ad d-yini Ṛebbi ur yelli ara. Ṛebbi d tidet ur t-nettwali ara. Lameɛna lɛaḍima-ines, tazmert-is, nezmer ad tt-nwali. Imi ara nmuqel ar wayen i d aɣ-d-izzin, imi ara nṭil ar win i d-iqqimen rrif-nneɣ, imi ara nṭil deg berra ar idurar, igenwan, d ayen merra i d-iheddren ɣef tezmert n lexliqa n Sidi Ṛebbi. Lexliqa-yagi-nni thedder-aɣ-d ɣef tezmert tameqqrant n Sidi Ṛebbi. Deg wayen i d aɣ-d-yenna Ṛebbi, deg wayen i d aɣ-d-issefhem deg wawal-is, ur yezmir ara bunadem ad d-yini Ṛebbi ulac-it. Xaṭerc yella, ilaq ad yili win i d-ixelqen ddunit-agi-nni. Ɣef wayagi, ilaq ad neḥmed Ṛebbi, u ad t-neckeṛ, imi d aɣ-d-ifka tamusni-ines. Deg tebrat-agi-nni, yessefhem-aɣ-d daɣen belli amek wid ur numin ara s Ṛebbi, amek i ttwaɛaqben, amek i llan iteddun deg ṭṭlam, ṭṭlam ameqqran. Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d leɛqel i wakken ad t-nẓer, i wakken ad nẓer afus-is, ad nẓer lxedma-ines. Meɛna imi nekni ur numin ara yes, ma yella nekni nugi ad namen yes, leɛqel-nneɣ yella deg ṭṭlam. Meɛna neḥmed Ṛebbi, u ad t-neckeṛ imi d aɣ-d-ifka laman i wakken ad namen yes. Deg wayen i d aɣ-d-issefhem Ṛebbi, lfehma-inu tameqqrant i d aɣ-yugaren, yenna-d belli bunadem deg tmuhbelt-ines, xaṭerc ur yeḥmid ara Ṛebbi, ur t-ickiṛ ara, deg tmuhbelt tameqqrant, iṛuḥ deg ṭṭlam, iteddu deg ṭṭlam. Mačči kan d ṭṭlam abesṭuḥ, xaṭerc akken i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is, yenna-k belli bunadem, argaz yeǧǧa tameṭṭut, iṛuḥ iteddu d wergaz. D lɛib ameqqran, yekkes lḥerma f yiman-is. Yekkes ayen ur yezmir ara bunadem ad t-id-yini, xaṭerc yeṭṭafar ccehwat n wul-is. Ay atmaten, a taysetmatin, nettwali ayagi-nni imi ara nṭil ar wayen i d aɣ-d-izzin, leɛbad merra, deg tuddar anda i nezdeɣ, deg temdinin anda i nezdeɣ. Nettwali belli irgazen ǧǧan lxalat. Irgazen ruḥent ccehwat-nsen ar yergazen. Annect-agi-nni, xaṭerc d Ṛebbi umi bɣan ara ad t-issinen. Imi Ṛebbi ur uḥwaǧen ara ad t-issinen, ay nwan ur uḥwaǧen ara ad t-issinen. Safi Ṛebbi iɛuqeb-iten. Yeǧǧa ulawen-nsen deg ṭṭlam. Ɣef wayagi-nni, afqiɛ n Ṛebbi, akken i d-yenna. Afqiɛ n Ṛebbi, zzɛaf n Ṛebbi, aɣulif n Ṛebbi, yettbin-d. Ɣef wayen, ay atmaten, a taysetmatin, ilaq ad nṭil. Ma yella ulawen-nneɣ d tidet rsen deg ugellid Sidna Ɛisa, numen yes, nefka-yas i Ṛebbi ayen i d aɣ-d-isuter, ad t-neḥmed u ad t-neckeṛ, ad s-nanez, ad s-nanez i Ṛebbi, ad t-neɛbed. Ay atmaten, taysetmatin, ad nṭil ayen i d aɣ-d-izzin. Ad nṭil deg wayen i d aɣ-d-izzin. Ur ilaq ara daɣen tidet-agi-nni i d-iheddren ɣef Ṛebbi, ur ilaq ara ad tt-neffer. Tidet i d-iheddren ɣef Ṛebbi, i ɣ-d-iheddren f tezmert-is, i ɣ-d-iheddren f afud-is, acḥal meqqer, ilaq daɣen ad tt-nessiweḍ i widak nniḍen. Ilaq daɣen ad tt-nessken i wid ur nessin ara tafat-agi-nni. Ɣef wayagi-nni, tzemreḍ ad tawiḍ Linǧil i win ur t-nessin ara. Tzemreḍ ad s-thedreḍ i win ur nessin ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i wakken ad d-iqerreb ad t-yissin. Deg tebrat-agi n Pawlus, ihder-aɣ-d daɣen f uɣilif n Ṛebbi. Ṛebbi ur yebɣi ara i wakken ad aɣ-issenger. Ṛebbi ur yebɣi ara ad aɣ-ineɣ. Lebɣi n Ṛebbi ad nidir. Lebɣi n Ṛebbi ad nesɛu tamusni-ines. Ma yella nekni ur nuḥwaǧ ara, ur nebɣi ara ad t-nissin, nenwa-yas ur nuḥwaǧ ara ad nissin Ṛebbi, acḥal d yiwen gar i yeǧǧan Sidi Ṛebbi, iḍfer ccehwat n wul-is, iḍfer ayen i d-inna Cciṭan, ayen i d-inna bunadem, yeɛbed ayen i d-ixleq ufus. Aṭas n wakken i neẓra deg wid iɛebden leṣnam, deg wid iɛebden adrim, deg wid iɛebden tazmert n bunadem. Annect-agi merra tessebɛid ɣef Ṛebbi. Ɣef wayagi, ay atmaten, taytmatin, tidet n Ṛebbi tban-d deg wawal-is. Tidet n Ṛebbi tban-d deg lexliqa-ines. Tidet n Ṛebbi tban-d deg Mmi-s, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mačči s yes ara naweḍ, s tezmert-nneɣ neɣ s tmusni-nneɣ ara naweḍ, lameɛna ad naweḍ ɣer Ṛebbi s tmusni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Kunwi ur nessin ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tzemrem ad t-tissinemt, tzemrem ad s-tessutrem i wakken-nni ad awen-d-yefk tafat-is deg wulawen-nwen, i wakken-nni ad awen-d-ibeggen abrid, i wakken-nni ad ken-iselḥu deg ubrid n tafat n lxir d nneɛma. Ɣef wayagi, kunwi daɣen a leḥbab i d-iṭṭalayen, tzemrem ad tessutrem i Ṛebbi ad awen-d-issken abrid deg tẓallit. Ma bɣiḍ ad tẓalleḍ, ad d-iniɣ kra imeslayen, ɛiwed-iten-id. Ma d kunwi ay aytmaten, taysetmatin i yessnen Sidi Ṛebbi, tzemrem ad tẓallem i wid nniḍen ur nessin ara abrid-agi n Sidi Ṛebbi. Ma tebɣam ad d-tɛiwdeḍ i umeslay-agi-nni, tzemreḍ ad tserseḍ i uqerruy-ik, ad s-tanzeḍ i Ṛebbi, u ad as-tessutreḍ i wakken-nni ad ak-d-ibeggen abrid-is. A Baba-tneɣ deg igenwan, a Sidi Ṛebbi, d kečči i yeẓran, d kečči i yessnen ayen yellan. Tamusni-inek d tameqqrant, ulac kra yeffren. Ur nezmir ara ad k-neffer ttexmam-nneɣ. Tessneḍ-iyi. Teẓriḍ amek i ddreɣ, tessneḍ tikliwin-inu. Lameɛna bɣiɣ ad k-d-ssutreɣ, efk-iyi-d tafat-ik. Efk-iyi-d tafat-ik deg wul-iw, i wakken-nni ad iffeɣ ṭṭlam, i wakken-nni ad issineɣ abrid-ik, ad ittwabarek yisem-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tura ma yella tenniḍ-d, ma yella tessutreḍ i ugellid Sidi Ṛebbi, i wakken-nni ad tissineḍ, ad ak-d-yefk tamusni. Ma kunwi ay aytmaten, a taysetmatin yessnen Sidi Ṛebbi, ilaq ad neḍfer, ad neddu deg ubrid-is, ad neddu deg ṭṭaɛa-ines. Ɣef wayenni, ma yella nefka-yas ul-nneɣ, nelli-yas ul-nneɣ i ugellid, ɣas ma yella nessen-it, ma yella nderreɛ ul-nneɣ i tidet-is, ad nibɛid fell-as. Ɣef wayagi tabrat-agi n Bawlus tettɛawan-aɣ i wakken-nni ad nissin abrid n Ṛebbi, i wakken-nni ad t-nissin azekka kter n wass-agi, i wakken-nni ad t-neɛbed, i wakken-nni ad t-nissin am ugellid-nneɣ. Xaṭer Sidi Ṛebbi mačči d win d ameddakel-nneɣ, Sidi Ṛebbi mačči d win ara neḥseb am lǧar-nneɣ, Sidi Ṛebbi d ameqqran. Yebɣa ad t-nissin. Sidi Ṛebbi deg lemḥibba-ines tameqqrant ifka-yaɣ-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi yebɣa i wakken-nni afqiɛ-ines ur ittili ara fell-aneɣ. Yebɣa afqiɛ-ines ad t-ikkes fell-aneɣ. Yekkes-it f yisem n Sidna Ɛisa. Xaṭerc d netta, akken ara t-nẓer deg nnubat i d-iteddun, deg-s, deg-s kan i yettwakkes deg-neɣ ufqiɛ. Deg-s i d-ires belli leslak deg isem-is. Ɣef wayagi, ay aytmaten, a taysetmatin, ḍefret Ṛebbi. Ssiɛezzet Ṛebbi deg wulawen-nwen. Fket-as amkan ameqqran i Sidna Ɛisa i wakken ad aɣ-ikkes ddnubat-nneɣ, i wakken-nni ad aɣ-isselḥu deg ubrid ad nissin Baba-tneɣ. Amin.